hanes Myrddin. Heddiw, da ni'n nabod Myrddin fel y dewin efo gwallt hir, neu ffrind y brenin Arthur. Ond pwy oedd y Myrddin go iawn? Mae yna lawer o storïau am Myrddin y dewin. Enghraifft. Y diafol oedd ei dad, a Lleian oedd ei fam. Roedd Myrddin yn gweithio i'r brenin Arthur. Roedd Myrddin yn glyfar iawn, ac roedd gyda fo bwerau hudol pwerus. Roedd Myrddin yn enwog am ei sgilio proffwydo'r dyfodol. Bardd oedd Myrddin i Gwenddolau, brenin tiroedd Cymreig de'r Alban a'r gogledd yn Iwerddon. Ond mae yna storïau bod Myrddin a'r brenin Arthur wedi byw yng ngogledd dwyrain Cymru a Chaerfyrddin hefyd. Y brwydr enwog addderydd, Cymru a heddiw, yn 573, mi gafodd Gwenddolau ei ladd. Roedd Myrddin yn drist iawn ac mi wnaeth o ddianc i fyw yng nghoedwigoedd yr Alban. Mi gaeth o'r enw y Bardd Gwyllt. Roedd chwaer Myrddin, Gwenddydd, yn dŵad â bwyth a diod iddo fo bob dydd. Mae Myrddin wedi gladdu ar lannau'r afon Tweed ar y ffin rhwng yr Alban a Lloegr. Dyma un chwedl diddorol am Myrddin. Mi gaeth Myrddin y dewin ei eni yng Nghaerfyrddin yn ne Cymru yn wreiddiol. Roedd Myrddin yn gweld y dyfodol. Roedd coeden dderwen fawr yng nghanol Caerfyrddin. Roedd Myrddin yn dweud basai tref Caerfyrddin yn boddi tasa'r dderwen yn syrthio. Llan llwch a fu, Caerfyrddin a Sydd, Abergwili a Saif. Dyma pam wnaeth pobl Caerfyrddin roi concrit a darnau o ddur o amgylch y goeden. Yn y 4edd ganrif ar 15. Ond a dweud y gwir, mi wnaeth athro lleol blannu'r goeden yn 1659 neu 1660 i ddathlu brenin Charles yr Ail. Heddiw mae'r goeden enwog wedi mynd, ond mae cangen o'r goeden yn amgueddfa Caerfyrddin. Yn rhyfedd iawn, mi gaeth Caerfyrddin lifogydd gwael iawn ym 1987, cwpl o flynyddoedd ar ôl i'r dderwen gael ei symud.